Халь Манефа Витальевнӑпа кӑшт паллаштарас килет. Пирӗн ансамбль, юрӑпа ташӑ пултарулӑх ансамблӗ 2003-мӗш ҫулта вӑл пирпе пӗрле хутшӑнма пуҫларӗ. Ҫав таран, ҫав таран тӗлӗнмелле хӗрарӑм. Темле региона кайсан та вӑл пирӗн питӗ пысӑк помощник. Хамӑр эпир юрлатпӑр, ташлатпӑр-и, вӑл пирпе хутшӑнать. Пӗтӗм массӑллӑ мероприятисенче хутшӑнать. Выставкӑсем тӑватпӑр-и унта, мӗнле те пулин мероприяти тӑватпӑр-и. Манефа Витальевна вӑл пирӗн яланах малтисен ретӗнче. Ун ал ӗҫӗсем те ҫав таран таҫта та, Шупашкарта та пулса курнӑ, Ядринта та пулнӑ ун ал ӗҫӗсем. Вӑл ал ӗҫсӗр пӗр кун та лармасть. Хӑвӑрах куратӑр, ун ниҫта та ни ҫум пӗрчи ҫук, ни ниҫта нимскер ҫӳппи ҫук. Хӑйӗн ҫине пӑхсан та ҫав таран питӗ тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ, ӗҫчен ҫавнашкал хӗрарӑм. Пурте калама пултараҫ, пурте палӑртма пултараҫ Манефа Витальевна мӗнле этеммине, мӗнле ҫын пулнине. Чун каниччен юрласа ташланӑ хыҫҫӑн пӑрчӑкан пек вӑр-вар хӗрарӑм юрӑпа ташӑ пултарулӑх ушкӑнне ӑсатать те каллех ӗҫе пикенет. Киле кура кин кӗрет текен ваттисен сӑмахӗпе килӗшӳллӗн Манефа Витальевна хунямӑшне Галина Павловнӑна та пулӑшма вӑй ҫитерет. Кӳршӗлле пурӑнакан хунямӑшӗпе кинӗ питӗ туслӑ. Сӑмах май каласан Галина Павловна ӗҫ ветеранӗ тата вӑрҫӑ ачи медалӗсене тивӗҫни паллӑ. Паян Галина Павловна ҫичӗ мӑнукӗпе тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Канмалли кунсем-и е пӗр-пӗр уяв икӗ килпелех савӑнаҫҫӗ Фоминсем. Пурте Манефа Витальевнӑпа Геннадий Елисеевичӑн пахчине кӑмӑллаҫҫӗ тата мӗн те пулсан ҫӗнни тунӑ-ши тесе тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хӑйсем те вӑй ҫитнӗ таран пулӑшаҫҫӗ. Вара ӗҫе туса пӗтерсен пурте пӗрле чӑн-чӑн юмах тӗнчин илемӗпе киленеҫҫӗ. Унтан сӗтел хушшине вырнаҫаҫҫӗ те чей ӗҫеҫҫӗ. Тӑвансемпе пӗрле тулли кӗрекере ларнинчен аванни мӗн пур-ши? Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта килӗшӳ кӑларӑм. Паян вара эпир Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнчи Фоминсен туслӑ ҫемйинче. Шӑпах ман умра лараҫҫӗ те вӗсем, маттурсем, пултаруллӑ та ӗҫчен ҫынсем, ку ӗнтӗ вӑл Манефа Витальевна тата Геннадий Елисеевич мӑшӑрӗ юнашарах хӗрӗ те ларать. Вот, Манефа Витальевна, еплерех пурӑнатӑр-ха? Эпир килӗштерсе пӗр-пӗрне лайӑх пурӑнатпӑр. Вӑрҫса, ҫапӑҫса тесе калас килмест. Ҫак илемсене пӗрле калаҫса, шутласа иксӗмӗр вот калаҫса илетпӗр те ҫапла тӑвӑпӑр-и, капла тӑвӑпӑр-и тесе кайран ачасемпе пӗрле халапласа тепӗр кун уже ӗҫе тытӑнатпӑр. Пирӗн анне калатчӗ, фермер ӗҫлесе пурӑнса та вӗсем вӑхӑтӗнче халь вӑрҫӑ, эппин, хальхи пек пурнӑҫ мар. Анне калатчӗ, эпӗр вӗренни ман, эсӗр вӗренӗр-ха. Эп халь хулана кайнӑ май анне кашнинче калатчӗ, Манефа, эс вӗренме тӑрӑш-ха ҫавӑнта, ҫав илемсене курсан. Вот килсен яланах вара килте тӑрӑшма. Киле илсе каяттӑмччӗ те, ан ӳскесе тултар-ха тетчӗ. Укҫа парса ярмас эп сана, ҫав илемсене тумалли укҫасӑр пулмасть, илмелле. Вот кайран ҫам пек Аннеренех апла, хӑвӑр аннеренех пуҫланӑ. Аннеренех, пин атти те питӗ маҫтӑр. Кайран эп мӗнле пин атти ҫав хӑва хуллисенчен. Питӗ корзинкӑсем, сӑпка ҫыхса пирӗн. Эпӗ ҫав сӑпкара питӗ ҫап-ҫутӑ сӑпка ылтӑн пекехчӗ сӑпкара ӳссе. Вот. Кайран эп ҫакӑнта килсе те ҫав япалана питӗ юратса пӑрахрӑм. Плетени тенине. Вот пӗр дедушка ҫыхать ҫав урамра та. Ҫавӑн патне карӑм та ҫав вӗрентрӗ. Пӗрре курсах ҫавна мӗн туса вот ҫав плетенипе ҫыхма пуҫларӑмӑр. Кайран вӑл плетени хӗллене заниматься тӑватпӑр, ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. А ку пахча япалине ҫулла ӗҫлесе ларатпӑр. Вот, Манефа Витальевна, ҫак ӗҫре сире пур енлӗ мӑшӑр пулӑшса пырать пулин те ҫапла вӗт-ха. Вот, Геннадий Алексеевич, пӗр-ик сӑмахпа та пулсан каласа парӑр-ха тархасшӑн. Эсир мӗн турӑр ҫакӑнта? Вот, Манефа Витальевна, пур енчен пулӑшатӑр. Ак тӗслӗхрен кунтах вот пирӗн умрах ларать ҫапла вӗт-ха. Тӗрлӗ мӗнсенчен, урапасенчен касса кӑларма та пӗлетӗр пулӗ. Вот калӑр-ха пӗр-ик сӑмах тархасшӑн. Кӑмашӑн пулсан, мӗн, лобзикпа касарларӗ. Тума пулать. Тума пулать. Манфа витамин чӗрсе парать те, все. Вара пӗрле тӑватӑр. Пӗрле. Ма апла, капла кӑтартать. Каҫар кӑларатпӑр, мӗнле пулать. Пӗрле тӑватӑр. Вот паян сирӗн патра хӑнара ӗнтӗ. Вот чи аслӑ ҫынсенчен пӗри, ӑна сӑмах памасӑр чун чӑтаймасть ман вӑл Галина Павловна. Сирӗн хунеме Манефа Витальевна вот каласа пар-ха тархасшӑн вот ачасем сирӗн тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернисӗр ҫапла вӗт-ха паян вот ҫав ачасенчен нумайӑшӗ кунта вот мухтанатӑр ачасем. Ман кунта пӗри анчах ҫук. Хӗрачи пурккинче пурӑнатчӗ те килеймерӗ вӑл. Ачасене пурне те юратап, кинӗсене юратап, хӗрӗсене юратап, кӗрӳше юратап. Питӗ лайӑх ҫынсем пулчӗҫ мана. Мана пӗр хӗрарӑм калатчӗ, вилчӗ хайван. Ну, халӗ сан кӑмӑл улшӑнах, кинӳсем те лайӑх пулчӗҫ тетчӗ. Ҫапла калатчӗ. Эп ҫынна хальччен тӑрса ялашман никампа та, сив сӑмах калаҫман никампа та. Юратап пурне те ачасене. Вот Манефа Витальевна Пулӑшаҫ мана вӗсем. Аякрисем часах килеймӗҫ. Шупашкарсем килкелеҫҫӗ, кусем ӗҫри ҫынсем ҫулӗ те инҫе. Вӑй ҫитменнине вӗсем пулӑшса параҫ пурте. Ак ку урам урлӑ кинпе вӗсем килти пекех. Кирек-мӗн совет ыйтма та вӗсем патне килеп. Эппин хам пулса ҫитмест пулма та пурте. Сана мӗнле тумалла катеп, ӗлӗк ватҫынсем вӗрентнӗ, халь вӗсене итлемелле хальхи вӑхӑтра. Вот ҫавӑн пек пахчана илемлӗ туни пирки мӗн калама пултаратӑр? Шутсӑр савӑнап чӑн вӗсем. Ахаль пӗрре ешместӗн вара, мӗн хотрӑ, мӗн хушра тӑван вара теп. Тесе тем хушать. Тепре килнӗ ҫӗре каллех темскер туса лартнӑ. Сиссе те юлаймасть. Тем хушра еш те, ӗҫне те ӗҫлеҫ. Халӑхпа та хутшӑнаҫ ӗҫнеҫӗ. Ну, ерҫмеҫ ӗнтӗ. Мӗн килен пӗри те ерҫмеҫ вӗсем. Ӗҫлеҫ только ӗҫлеҫ. Вот Юлия Алексеевна, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх та ӗнтӗ республика та пӗлет ӗнтӗ эсир Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ ҫапла вӗт-ха. Вот тӗрӗссипе каласан, эпӗ пӗлмен те сирӗн ҫавӑн пек аннепе юнашарах килпе пичче пурӑннине, вӗсем вара ҫав тери илемлӗ юмах тӗнчи ӑсталаннине. Вот ҫакӑн пирки хӑвӑр мӗн шутлатӑр? Мӗн тума вот кирлӗ-ши ҫынна ҫавӑн пек? Чун киленӗҫӗ тейӗпӗр. Пӗрре ҫавӑн пек Манефӑсем патне, вӗсем патне час-часах хӑнасем килӗҫ, курма килӗҫ ӗнтӗ. Хитрелӗхе курас тесе ӗнтӗ. Пӗррехинче Манефа хӑнасем килнӗ ӗнтӗ. Эп, тет, ялта мухтанма тумасть кӑна, тет, такам умӗнче мухтанма кирлӗ мар мана, тет. Хамӑр, тет, савӑнассишӗн тӑватпӑр-и вырӑна, тет. Мӗншӗн тесен пахчана тухсан вӗт-ха ҫулла савӑнас килет. Тем те пур, душевойӗ те пур унта, шаписем те пур унта. Вот эпир ӗнтӗ яла килсен Уйрӑмах пирӗн Леня ӗнтӗ яла килсен эпир чи малтан вӗсен умне тӑрататпӑр машинӑсене, яланах кӗтсе илеҫ. Ҫав питӗ лайӑх ӗнтӗ, хӑшӗ те пулин тухаҫҫех. Унтан ӗнтӗ хамӑр енне каҫатпӑр тӳрех вӗсенчен таппӑра килте-и? Пӗчӗккӗ чухне анне тесе уйрӑлас килмест. Халь ӗнтӗ хамӑр анне пулнӑ пурпӗрех апи килте-и? Пӗрремӗш сӑмахӗ вӑл. Ҫапла-ҫапла. Унта ӗнтӗ Леня паян пӗр юрӑҫӑ каласа парать-ха ӗнтӗ. Лавккара ӗҫлет. Леня Манефа пырать те лавккана тет. Мӗн тесе калать тет. Мӗншӗн тесен тӳрех кунта чупса каҫатпӑр. Мӗн ҫӗнни пур-ха тесе. Тата Леньӑн ачи те пур, Сергей. Вӑл ӗнтӗ пан килеймерӗ-ха. Вӑл та тетя Манефӑн мӗн ҫӗнни пур-ши тет. Кайса пӑхам-ха тет. Вара Леня тоже эп кайса пӑхам-ха мӗн ҫӗнни тунӑ-ши тата тет. Кашни килмессерен ҫӗнӗ туса ҫитермелле мар пек ӗнтӗ. Анчах килен те пурпӗрех мӗн те пулин ҫӗннине тупма пулан. Питӗ ӗҫчен, питӗ чӑнах та ӗнтӗ ирхине миҫере тӑраҫ вӗсем, миҫере ҫывӑрма выртаҫ вӗсем. Пурте ӗҫчен. Ӗҫчен пулмасӑр ҫакӑн пек хитререх пулмасть ӗнтӗ паллах. Тытса тӑраканни апи ӗнтӗ. Асли вӑл лайӑх пулсан пурте лайӑх, кин те лайӑх, ывӑл та, хӗр те лайӑх. Ну, Леонид Елисеевич, сире те сӑмах парас килет. Мӗншӗн чупса килетӗр-ха кашни канмалли кун эсир? Мӗн шыратӑр кунта пахчара? Ҫӗннинрен ҫӗннине пӑхатӑр-и? Хулара пурӑнсан та ҫав яла чун туртать ҫавах. Килсе курас килет ҫуралнӑ яла. Набия килсе пулӑшас килет, курас килет тӑвансене пурне те вот мӗнле пурӑннине. Ҫак илем шутсӑр туртать хӑйӗн патне. Курсах кайман кун пек пахчасене. Манефа ҫав тери тӑрмашать он. Мӑшӑрӗпе вот хитре ҫав тери килӗшет пире те. Фоминсем патӗнче пулнӑ май ку ҫемьере тӗлӗнмелле хутшӑнусем хуҫаланнине ӑнланса илтӗм. Аслӑ ӑру сӑмахӗсенчен иртменни, вӗсене сума суса кашни сӑмаха ӑша хывни, ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксен шухӑшӗсене те шута илни палӑрать. Ҫемьери килӗшӳ Манефа Витальевнӑпа Геннадий Елисеевича мӗнпур ӗҫре пулӑшса тӑрать, вӑй парса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ шухӑшсемпе, ӗмӗтсемпе ҫунатлантарать. Ытти ҫынсене те илеме курма тата туйма вӗрентет. Юмах тӗнчине ӗненсе ӑна тата та аталантарма пулӑшса тӑрать тейӗн. Ну мӗнех, пирӗн патра хӑнара кунта такам та пур паян, ҫапла вӗт-ха унсӑрӑн пуҫне сирӗн вот Юлия Елисеевна ывӑлта Андрей пур. Андрей, эсӗ те яла час-часах килсе ҫӳретӗн. Вот мӗн сана кунта туртать-ха? Мӗншӗн эс кунта килетӗн? Килетӗн те пулӑшатӑн-и? Килетӗн те канатӑн-и? Ну мӗн тӑватӑн кунта килсе эс каласа пар-ха. Эпир час-часах яла кукамай патне килетпӗр. Тата дядя Гена патне, тетя Манефа патне питӗ юрататпӑр килме. Кунта килсенех вӗсем патне питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен кунта питӗ хитре, курсассӑн чун савӑнать. Тата эпир килетпӗр пӗрмай мунчана кӗретпӗр. Мунча кӗме килетӗр апла пулсан эсир. Тата кукамай кукамая пулӑшатпӑр. Пулӑшсах Мӗн каланине веҫех итлетпӗр. Манефа Витальевна, калӑр-ха тӑрхашӑн, вот ҫемьере килӗшӳ пулмасан, вот пӗр-пӗрин ҫеҫ ҫиленсе пурӑнсассӑн ҫапла вӗт-ха ҫак илемлӗхе тума пулать-ши? Мӑшӑрпа та, хунемепе те, унӑн тӑванӗсемпе те пӗр чӗлхе тупаймасан илем тума пулать-ши? Мӗнле калас килет, илем пулмасть пуль ҫав. Яланах ҫак илемсене тума тӑвет. Апи патне каҫатпӑр. Апи ҫапла тӑвӑпӑр-и? Мӗнле пек? Ҫакна ҫакӑнта лартӑпӑр-и тесе ӑнланатпӑр пӗр-пӗрне. Чӑнах та нихҫан та тавлашса тӑмастпӑр. Вӑл пирӗнпе пире ӑнланать, эпир ӑна ӑнланатпӑр. Ҫавӑн пек ҫак илем пулса пырать. Апла пулсан ӑнлану. Ӑнлану, ӑнлану килӗштерни ӗнтӗ ҫав, ҫав япала пулӑшса пырать пурнӑҫра. Манефа Витальевна, Геннадий Елисеевич тавтапуҫ сире чӑннипех те пирӗнпе, пирӗнпе тӗл пулса калаҫнишӗн. Малашне те сире ӑнӑҫу сунатӑп, сывлӑхлӑ пулӑр тата илемлӗ япаласем тӑвӑр, халӑха савӑнтарӑр. Тавтапуҫ сире. Пире ҫавӑн пек ыр сӑмахсем каланӑшӑн. Тавтапуҫ сире. Ак тата пӑхӑр-ха, нумай та вӑхӑт иртмерӗ сирӗн пата каллех хӑнасем килеҫҫӗ. Кӑсем камсем тата? Кӗтсе илӗр-ха, кӗтсе илӗр вӗсене. Питӗ кӑмӑллӑ хисеп йыхравне илнипе савӑнса килтӗмӗр. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Хисеп чысӑм ҫиттӗр сире. Эпир Конгресӗнчен те салам сӑмахне илсе килтӗмӗр тата салам сӑмахне кӑна мар, хисеп хучӗпе килтӗмӗр. Малтан ҫавӑнтан пуҫларӗ пуль. Манифа Витальевна, эпир Шупашкартан Чӑваш наци конгресӗнчен салам сӑмахне илсе килтӗмӗр. Салам сӑмахне, паллах, пуҫалпа мар, ҫакӑна Николай Федорович Угасов пирӗн хисеплӗ президент сире чыслама хисеп хучӗпе пире хушса ячӗ. Манифа Витальевна Фоминана Чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Чӑваш наци конгресс президенчӗ Николай Федорович Угасов хӑй ал пуснӑ. Тавтапуҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех, паллах, укҫан хисепӗ пур. Ҫак укҫине хумалли енчӗкне те сире парнелетпӗр. Тулли ялан пултӑр. Пуҫтарса пымалла пултӑр. Тата пирӗн йышра ҫакӑнта апи Галина Павловна, кунта килер-ха, пӗрле айтӑр. Галина Павловна эпир пӗлетпӗр мӗн енчен. Вӑл Манефӑн, Манефа Витальевнӑн амӑшӗ. Хуняма амӑшӗ. Вӑл чӑваш литературипе те туслӑ иккен. Кӗнекесем вулама юратать. Библиотекӑна тӑтӑшах ҫӳрет. Вот хӗллехи вӑрӑм каҫсенче сире эпир ҫак кӗскетме хӑвӑр енчи ентешӗн Георгий Иванович Красновӑн кӗнекисене парнелетпӗр. Паллах, ҫав кӗнекери ӗҫ-пуҫа эсир пурнӑҫа курнӑ ӗнтӗ, астӑватӑр. Анчах кунта вӑл хӑйне евӗр илемлӗ ҫырса картине ӑша хыватӑр. Акӑ кӑр-ха ҫамрӑк кӗнекесем сире парнелетпӗр. Кунта хӑй те ал пус ҫырнӑ вӑл акӑ. Георгий Иванович Красновӑн ывӑлӗ Андрей ал пусса ҫырса парсах ячӗ. Ывӑлӗ писатель уже? Вӑл ученый, университетра вӗрентет. Вот ҫавӑн пек пӗле тытӑр-ха. Тата вот сире те палӑртар-ха. Арсений Тарасовӑн кӗнекисемпе, ҫавӑн пекех Георгий Красновӑн «Кавар» кӗнеки. Георгий Краснов вӑл Салыбинран пӗлеттересе ӑна. Ереккассинчен. Ереккассинчен. Спасибо сире. Ку мана вӑхӑт ирттерме лайӑх. Кӗттӗн парать, ӑс парать кӗнеке. Ҫапла пултӑрччӗ. Тата пирӗн йышра ларать Юлия Сен кунта тухма килӗр. Юлия Сен вӑл пирӗн Чӑваш наци конгресӗнчен те тӑваттӑмӗш ҫул. пысӑк ӗҫ туса пырать, общество ӗҫне туса пырать. Чӑваш чӗлхи, тӑван ен культури тата ытти ҫав йӑла-йӗрке вӗрентессине тимлет, учительсем мӗнле пулать, семинарсене хутшӑнать. Вара Мускавран ҫавӑн пек пысӑк мӗн килчӗ? Награда килчӗ. Ҫак медале ӑна эпир парса чыслатпӑр. Ку ӗнтӗ вӑл кӑҫал пирӗн Октябрь революцийӗ йӗркеленнӗ 100 ҫул ҫитет. Ҫав 100 ҫулӑн мӗнне медалӗ. Чӑннипех те паянхи кун эпир питӗ савӑнӑҫлӑ. Фоминсен ҫемйине ҫакӑн пек парнесем тивӗҫнӗшӗн. Фоминсен ҫемйи эпӗ тахҫанах пӗлетӗп. Хам Выльский ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗренпе Галина Павловна та, унӑн упӑшкине те, Елисей Ильича. Вӗсем питӗ ӗҫчен ҫемье пулнӑ, питӗ кӑмӑллӑ, тирпейлӗ ҫемье. Ҫавӑн пекех вӗсене Турри кинне те ҫемье пеккинех пӑрахса пачӗ темелле. Манефа Витальевна вот халь пирӗнпе пӗрле ӗҫлет, пирӗн ял тӑрӑхӗнче техслужащий пулса пирӗн администраци зданийӗнче ӗҫлет ӗнтӗ. Мӗн таран вӗсене ҫавӑн пек ӗҫчен ялсем панӑ. Геннадий Алексеевичпа иккӗш, Иринӑпа пӗрле. Вӗсене ыттисенчен яланах кӑмӑллӑх, сӑпайлӑх, ырӑ чунлӑх уйӑрса тӑрать. Питӗ савӑнатӑп ял тӑрӑхӗнче ҫавӑн пек ҫынсем пуршӑн. Вӗсем ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсене чунпа пуян пулма, тавралӑх илемӗпе киленсе пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Ман Фоминсен ҫемйине пӗтӗмпе те ырлӑх, сывлӑх, телей кӑна сунас килет, мухтанас килет. Вӗсене яланах тӗслӗх илетпӗр. Малашне те ӑнӑҫу сире пултӑр пурнӑҫра. Илемлӗхе курма тата туйма пӗлекенсем, тем тесен те таса чунлӑ та телейлӗ ҫынсем. Ҫак туртӑмах вӗсене чун киленӗҫне тупма ҫеҫ мар, мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерме те, лартнӑ тӗллевсене ҫитме те пулӑшать. Ҫак туртӑмах ҫемьене те ҫирӗплетет, пӗр-пӗрне хаклама, хисеплеме вӗрентет тата ҫут ҫанталӑка ҫынсене юратма пиллет. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эп сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен пурнӑҫра чи хакли килӗшши, унпа пурӑнар.